الحمد لله القوي سلطانه الواضح برهانه، المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تعرب بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان. اللهم صل وسلم على النور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار، سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار، عداد نعم الله وإفضاله. وقال الله تعالى في كتابه المنزل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله بل أحياء عند ربهم يرزقون. صدق الله العلي العظيم. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, langkong-langkong dâ' sadhâjâ para toko, para alim ulama sè bâdhân kaulâ molja'aghi, Kyai Yahya, sè bâdhân kaulâ molja'aghi, Kyai Abdullah Faqih, tor jhughân dâ' para toko, para alim ulama sè bâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhuttaghi asmana tong-sèttong, tapè ta' ngorangè rasa hormat abdhi dhâlem dâ' sadhâjâ para toko, para alim ulama sè hadir dâ' ka'dinto tempat. Tapè malar moghâ Allah aparèng kasèhadhân, aparèng kakowadhân iman, aparèng kaistiqoma'an è dhâlem madâpa' ajaran-ajaran Allah, è dhâlem madâpa' ajaran-ajaran Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, è dhâlem madâpa' cahaya Allah, è dhâlem madâpa' cahaya Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, dâ' sadhâjâ makhluk-makhluk Allah, dâ' sadhâjâ hamba-hamba Allah, dâ' sadhâjâ ommat Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sè bâdâ è Sampang, wabil khusus sè hadir è sèyang mangkèn. Amin, amin, ya rabbal. Jhughân ta' loppa dâ' sahibul bait, dâ' Kè Subairi sakalowarga sè ampon mabâdâ acara 1000 arè dâri almarhumah Nyai Haji Hariyah binti Su'i. Malar moghâ Ghustè Allah nyabâ' ka'dinto è taman sowarghâna Allah asareng bân orèng-orèng soleh wassalehah, èkapolong bân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad è taman sowarghâna Allah. Amin, amin, ya rabbal. Jhughân ta' loppa dâ' aparatur pamarintahan, dâ' kapala dhisa, dâ' sadhâjâ parakatèpon. Malar moghâ kapala dhisa jhughân èparèng kasèhadhân, kakowadhân iman di dalam mimpin desanya, dapat memakmurkan wilayah masarakatta sehingga menjadi kapala dhisa sè karaddhu dâ' ka Ghustè Allah, èkasokanè dhâddhi ommat Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Amin, amin, ya rabbal. Jhughân ta' loppa dâ' sadhâjâ para panitia penyelenggara acara ka'dinto, du'aaghi malar moghâ dibanjiri kalabân rahmat dan keberkahan. Jhughân para bu'-embu' sè ampon bâdâ è dâpor dâri ghi' lagghu atau dâri lagghuna sè ampon apolong bân apoy, malar moghâ èpajhâu dâri apoy naraka. Amin, amin, ya rabbal. Jhughân ta' loppa dâ' sadhâjâ para hamba-hamba Allah, ommat Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè èmolja'aghi bân Ghustè Allah. Aqulu lakum, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sobung sè pantes dhân kaulâ atorraghi è sèyang mangkèn, kacuali kalimat syukur, alhamdulillah, sè ka'dimma Ghustè Allah aparèng nikmat, rahmat, inayah, taufik dâ' dhân kaulâ kalabân ajunan. Nikmat sè larang arghâna. Karna è sèyang mangkèn, dhân kaulâ bân ajunan dikumpulkan kanto bukan cuma dari undangan sohibul bait, tapè kanto undangan murni jhughân dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. La tataharraku dzarrah illa biidznillah. Adâ' bighi sè ghâggâr dâri buwâ sè becca tanpa ollè èdina Ghustè Allah. È sèyang mangkèn ajunan ta' siap bisa adâ' hadir, siap bisa hadir. Tapè sè mamantep dân kaulâ bân ajunan atè ka'dinto, Allah Jalla Jalaluh, Allah Rabbul Alamin, kanto nè'mat rajâ Allah parèng dâ' dân kaulâ kalabân ajunan. È masèyang mangkèn dân kaulâ bân ajunan èparabu, èpangajhi. Ma'lè panjhennengngan nèka ollè nè'mat yang benar-benar bisa ngaterraghi panjhennengngan ngastètè manabi onèng dan memahami, sehingga bisa melahirkan rasa. Sè rasa kanto melahirkan ghuli, sehingga nilai odi' dân kaulâ bân ajunan sajân saè di hadapan Allah Subhanahu Ta'ala. Karena nè'mat palèng rajâ bukan sesuatu sè èolatè bân panjhennengngan, tapè nè'mat palèng rajâ ketika panjhennengngan ghi' bisa ngolatè. Seandainya buta sobung mobil yang mahal, bungko sè mewah, nè'mat sèra atau alat musik sè maso' ka kopèng, Pak, Bu. Tapè ketika kopèng kanto ghi' bisa mendengar dengan segala macam lagu kanto, maka nèka nè'mat rajâ Allah parèng dâ' dân kaulâ kalabân ajunan. Nè'mat rajâ kanto bukan ketika lingkungan sè aghâbây atè panjhennengngan senneng, tapè ketika cahaya Allah maso' ka atè dân kaulâ kalabân ajunan, sehingga dân kaulâ bân ajunan ta' ngantos lingkungan untuk tenang dan bahagia. Tapè karna atè ngaghungè cahaya, sehingga bisa merasa è ka'emma'a saos tempat dân kaulâ bân ajunan, dân kaulâ bân ajunan tetep bisa merasakan kebahagiaan. Qalban syakiran wa lisanan dzakiran. Sè palèng soghi atè sè asokkor dâ' ka Ghustè Allah, lèsan sè salalu adzikir dâ' ka Ghustè Allah. Manabi kanto sobung, maka bâdâ è sèttong ayat, "Wa laqad dzara'na li jahannama katsiran minal jinni wal insi. Lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum adzanu la yasma'una biha, wa lahum a'yunu la yubsiruna biha. Ulaika kal an'am, bal hum adhall." Orèng sè èparèngè ma'rifat bân Ghustè Allah tidak digunakan untuk melihat tanda kebesaran Allah, tidak mau membaca Al-Qur'an, tidak mau melihat wajah para alim ulama. Orang yang diberikan telinga tidak mau mendengar ayat-ayat Allah. Èparèngè kopèng ta' mau mendengarkan sabda-sabda Nabi Muhammad. Èparèng kopèng tidak mau mendengarkan kalam hikmah dari kalangan tokoh dan ulama. Orèng kanto bân Ghustè Allah disajajarkan seperti binatang, kèbân, ulaika kal an'am, bahkan bisa lebih daripada kèbân, bal hum adhall. Tapè è sèyang mangkèn dân kaulâ bân ajunan, ma'rifat kanto èparabu, telinga didatangkan, atè èparabu. Untuk napa? Mau mendengarkan pengajian dan kajian è sèyang mangkèn, kanto panjhennengngan ampon berbeda bân makhluk Allah sè laèn. Dhâddhi ciri dan tanda bahwa panjhennengngan è sèyang mangkèn kanto manossa. Nèka nè'mat rajâ Allah parèng dâ' dân kaulâ kalabân ajunan. Malar moghâ nè'mat kanto ètamba bân Ghustè Allah sesuai kalabân jhânjhina, "La in syakartum la azidannakum." Amin, amin, ya rabbal. Shalawat tor salam tetap akan dilimpahkan dâ' ka makhluk agung Allah, makhluk yang menjadi simbol rahmat Allah, makhluk kanto yang namanya bergandeng kalabân asmana Ghustè Allah, makhluk kanto sè bhâkal aparèng partolongan dâ' sadhâjâ ommaddhâ. Makhluk kanto manabi dibicarakan, lautan dijadikan tinta untuk mengukir keagungannya, asat, Pak. Karena makhluk kanto disifati agung bân Ghustè Allah, berbeda kalabân dhunnya yang disifati ad-dunya mata'un qalil, dhunnya kalabân nè'mat takènè' dhâbuna Allah. Tapè untuk makhluk sè sèttong, wa innaka la'ala khuluqin azim." Ongghu bâdâ sifat yang agung, azim, rajâ, kanto Habiballah, kekasihna Ghustè Allah. Kanto Habibana kekasih, dân kaulâ kalabân ajunan, èngghi ka'dinto Rasulul A'zam, Al-Mustafa, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'asyiral muslimin wal muslimat sè èmoljâ'aghi bân Ghustè Allah. Semangat, bhunten, ngator. Bu'-embu' semangat. Pa'-bapa' semangat. Èngghi, pentingnga ngajhi ka'dinto, Pak. Karna panjhennengngan nèka èsebbhut, "Walaqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Panjhennengngan makhluk Allah palèng samporna. Èmoljâ'aghi, "Walaqad karramna bani Adama." Moljâna bâdâ è kamma, Bib? Bânnè ketika èparèng akal, tapè ketika endâ' ètètèbhi èlmo. Adam moljâ karna ètètèbhi èlmo. "Wa 'allama Adama asma'a kullaha." Mon sobung èlmo, Pak, apa bhidhâna bân kèbân? Apa bhidhâna? Tadâ', Pak. Bâdâna wali Allah kanto menyelamatkan bumi-bumi Allah. Tidak tenggelam kanto bumi karena bâdâna wali-wali Allah. Bâdâna orèng saleh kanto menyelamatkan orèng-orèng sè sala. Bâdâna tokoh alim ulama kanto napa? Kanto sè ngajhâri panjhennengngan èlmo sopajâ apa? Berbeda kalabân kèbân dan hewan-hewan yang lain. Karna makhluk sè èberri' akal bân Ghustè Allah pèra' manossa. Maka pangajiân è sèyang mangkèn nèka sè hadir, bâdâ sè ta' nyaot, ta' onèng napa, kassa'. Dhâddhi sè hadir è sèyang mangkèn nèka pangajiân, nah, nèka manossa berarti. Ghellâ' ta' onèng napa ghellâ', kassa'. Nah, nèka, Pak. Dhâddhi manossa. Apa, Bib, sè pertama? Acara model enga' kanto penting, Pak. Pentingnga è kamma, Bib? Karna dân kaulâ sè pertama bân ajunan kanto harus onèng ka acara-acara model enga' kanto, bahwa hokom untuk acara 1000 arè sataon kanto hokomma napa, Bu, Pak? Napa? Bid'ah napa sunnah? Sunnah. Bâdâ sabâgiyân orèng ta' poron ka model enga' kanto, ta' poron. Tapè olatè dhimèn è dâlem sèttong riwayat dâri Imam Baihaqi, èsabâ' è dâlem sèttong kètab Syahrus Sudur sè ècatet bân Jalaluddin As-Suyuti, bahwa Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad nèka bân taon, fi kulli haul, bân taon, haul kanto sataon. Nèka rabu dâ' ka Uhud. Bânnya' syuhada yang pernah memperjuangkan Islam, termasuk pamanna Sayyidina Hamzah. Bân taon Kanjeng Nabi rabu, sonnah nèka kabiyasa'an sè èkalako bân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Kabiyasa'an. Dhâddhi bân taon Rasulullah dâteng dâ' ka Uhud. Onto' napa? Adu'aaghi orèng-orèng sè ampon tinggal dhunnya è jhâlânna Ghustè Allah. Berarti napa? Mon dhâddhi kabiyasa'an Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad adu'aaghi orèng-orèng sè ampon sèdhâ, hokomma napa? Bid'ah napa sunnah? Sunnah. Dhâddhi sampèyan mon apangghi bân orèng-orèng sè ghu'-jenggu', Pak. Sè krang-cingkrang kassa'. Jawab, enga' kanto. Bisa? Bisa, kan? Lah, nèka. Ghi' nyaot kadhâng, iyâ ta' pa-apa mon rowa. Tapè ta' harus bâdâ soto bân rawon. Ma' ghi' bâdâ soto bân rawonna. Kan masossa. Loh, sampèyan entar ka sèttong riwayat polè, bahwa Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad setiap dâteng è arè è ka'dimma rajâèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, Khadijatul Kubra, tinggal omor, mastè nyembelli embi', Pak. Dhâghing kanto èpakon dâ' para sahabat, bagikan dâ' sadhâjâ ca-kancana Khadijah. Karna ulama seppo dân kaulâ bân ajunan bânnè ta' alim, Pak, alim kanto. Sangkèng cerdasnya, mapolong duwâ' riwayat, menjadi satu. Akhirnya napa? Èpabâdâ acara model enga' kanto acara haul sè adu'aaghi orèng sè ampon sèdhâ kanto, sekaligus soto bân rawon keluar, Pak. Èpasèttong sakalè. Lah, nèka cerdasnya, Pak. Jadi jangan dipungkiri kealiman ulama-ulama seppo dân kaulâ bân ajunan. Èngghi napa bhunten kanto? Ta' endâ' ka molod, Buya Hamka dhimèn ta' endâ' ka molod. Di detik-detik terakhir kanto ètanya'aghi, "Ma' endâ' ka molod mangkèn ajunan, Kè?" Dhimèn cong sèttong kètab sè èbâca, mon mangkèn la ampon èbuwân kètab. Dhâddhi pas endâ' ka molod. Detik-detik terakhir Buya Hamka. Mon bâdâ orèng ta' endâ' ka haul, orèng ta' endâ' ka molod, berarti napa orèng kanto korang, ya, jhâ' pèra' sèttong kètab, bâca polowan kètab, èbuwân kètab, malè dhâddhi orèng. Nah, ampèyan mon soro noro' toko, noro' kèyaè, noro' sè maca sèttong kètab apa sè polowan kètab? Cètak, kètab, cètak. Noro' sè kemma? Sè bânnya'an lagi. Èngghi noro' sè bânnya'an, Pak. Nèka empèyan. Mangkana kanto jangan keluar dari garis kanto. Mangkana dân kaulâ aparèng onèng, nèka nèken dâ' masyarakat, mangkèn pergerakannya cepat kanto. Kanto. Jhâ' kalowar dâri garis ulama-ulama seppo dân kaulâ bân panjhennengngan. Tegghu'i tokoh para alim ulama kanto. Jangan terpecah karena media, lho, tè-ngatè empèyan. Media nèka memecah. Apapun yang terjadi, jhâ' ro'-noro'. La noro' è kèyaèna empèyan kassa sè bâdâ è lèghâr kassa, pon tegghu' kassa. Bârâmma, Bib? Hormat. Mon tadâ' hormat empèyan, ta' apolong bân malaèkat. Karna dârâjhât èlmo kanto. Napa? Dârâjhât èlmo kanto lèngghina ketika ajunan hormat, toju'un bân malaèkat. Mon ta' hormat, bân iblis. È kamma, Bib, dârâjhât èlmo? "Wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa iblis." Mon ajunan ta' ahormat dâ' tokoh ulama, toju'na bân sèra? Bân iblis, Pak. Ta' kèra toju' bân malaèkat. Lah nèka. Nèka dhâddhi hokom nèka. Dâ' ka ghuru, dâ' para tokoh, hormat. Onto' napa, Bib? Ma' lèngghina empèyan bân para malaèkat. Ta' toju' bân iblis. Dhâddhi hokom nèka. Sè makalowar ulama-ulama rajâ kanto karna hormat dâ' ka ghuru. Mon tanpa hormat dâ' ka ghuru dhâddhi rèng rajâ, tidak mungkin, Pak. Alècèku al-ngomongu, nèka. Ta' mungkin, nèka. Pasti prosessa, baca biografi manaqib, Mbah Hasyim Asy'ari, baca. Kè As'ad Syamsul Arifin, baca. Kè Abdul Hamid Pasuruan, Kè Hasan Genggong, baca. Sadhâjâ prosesnya hormat dâ' ka ghuru. Buru dhâddhi rèng rajâ. Lah nèka. Sè nomer tello'. Sè nomer tello'. Ajunan rabu dâ' ka'dinto tempat, sè partama nèka, Pak, ghi. Salaèn panjhennengngan bânnè santrè Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Mon santrè Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, sala sèttong sahabatta Salman Al-Farisi pernah ètakèn, "Wahai Salman, ajunan memandang kehidupan kantos seberapa jauh?" "Manabi abdidâlem, ya Rasulullah, pagi hari kanto ghi' odi', abdidâlem aromasa la ghi' malem ampon sèdhâ." Mon bâghi' malem nèka ghi' odi' abdidâlem, ya Rasulullah. Abdidâlem aromasa, pagi abdidâlem ampon matè. Sèdhâ. Kanto. Salman Al-Farisi, santrèna langsung kanto. Lah, Rasulullah mator dâ' Salman, "Ba'id, jauh, wahai Salman, mandang kehidupan." Sè semma', ya Rasulullah. Mon abdidâlem ketika menutup ma'rifat, abdidâlem ampon ta' bisa mokka' ma'rifat. Mon abdidâlem ampon mokka' ma'rifat, abdidâlem aromasa ta' bisa mokka' ma'rifat. Sadetik dâri korang detik, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad salalu ngèmot dâ' ka sèdhâ. Makana dân kaulâ bân ajunan ta' kan pernah mampu ngèmot sèdhâ bân arè, Pak. Makana èpabâdâ bân ulama-ulama seppo sè laèn kanto ziarah kubur, ma' lè èmot. Èpabâdâ acara-acara model enga' kanto, ma' lè bisa èmot dâ' ka sè sèdhâ. Ya, polè. Sè nomer empa'. Dibacakan è dâlem setiap acara kanto napa, Pak? Ya Nabi, salam ala. Mon alaika berarti Nabi bâdâ è kamma, Pak? Mon kalimatta alaihi, nya, nya nèka jhâu, Pak. Dia jhâu. Tapè mon kalimat ajunan, "Ya Nabi, salam alaika, salam sejahtera untukmu," emmu nèka bâdâ è adâ' berarti, Pak. Apa jasadda, Bib? Oke, mon kanto ghi' tembung. Apa rohani Nabi? Bisa jadi. Kalau pengetahuan Nabi, oke, itu pasti. Nabi onèng jhâ' bâdâ sakalompo' ommat apolong lagi menyebut nama Allah dan menyebut nama kekasih Allah. Apa ta' ghâridhu malaèkat? Ghâridhu nyo'on èdhi dâ' ka Ghustè Allah untuk toron dâ' ka bhumèna. Anapa? Bâdâ ommat Nabi Muhammad apolong, sè lèsanna bâcca, sè pèkkèranna aktif odi' ngèmot Allah dan memuji kekasih Allah, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Nèka. Berarti Nabi bâdâ è adâ'na panjhennengngan. Terros bârâmma, Bib? Dân kaulâ rabu, panjhennengngan acabis, Pak. Bu, panjhennengngan acabis ka pasèra? Dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Acabis. Nèka. Loh, pangajiân nga' nèka ta' ghâmpang, Pak. Bânnya' sè ta' èparènga empèyan mangkèn. Tapè arè mangkèn empèyan acabis. Onto' napa, Bib? Loh, panjhennengngan nèka makhluk sè ngaghungè dhusa, Pak. Apa bâdâ sè ta' ngaghungè dhusa, ka'dinto? Coba toro' nènga ngaka', tanangnga bapa', tanangnga ebbu, raddhin napa ghântheng, coba? Sapa sè ta' andi' dhusa, coba? Bu, andi' dhusa enten? Bânnya'. Nah? Bapa' andi' dhusa? Terro maso'a sowarghâ? Ma' nyaman, Bu. Nabi Adam nèka salana sèttong, Bu, èpakalowar dâri sowarghâ. Empèyan sanapa sala? Bânnya' maso'a sowarghâ. Lè, ma' nyaman nèka. Ngala' nyamanna dhibi' nyaman. Lah, nèka pas bârâmma, Bib? Labâng untuk bisa maghâghâr dan merontokkan dhusa dân kaulâ bân ajunan harus acabis dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Tanpa melalui labâng Rasulullah, takkan pernah bisa. Bârâmma, Bib, sala sèttongnga hadir dâ' pangajiân panjhennengngan. Karena pasti Nabi Muhammad onèng bâdâ ommaddhâ apolong. Pengetahuan Nabi kanto yang ditafsirkan menjadi Nabi hadir bâdâ kanto. Maka kalimat di dalam Al-Qur'an pun jelas memperkuat, "Walau anna idh zalamu anfusahum ja'uka." Mon ajunan merasa terzalimi, bânnya' dhusana, maka rabu dâ' pangajiân, acabis dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, akan memancing tangan Nabi untuk bermunajat, nyo'onnaghi sapora dân kaulâ bân ajunan. Maka mengangkat tangan Nabi, mengangkat kanto akan memancing napa kalimat lanjutanna, akan menemukan Ghustè Allah Tawwabar Rahima. Maka akan nemmo Ghustè Allah Maha Menerima Tobat, lagi Maha Kasih dan Sayang dâ' ka hambana. Maka palèman dâri pangajiân kanto, insyaallah, ghâghâr sadhâjâ dhusa-dhusa dân kaulâ kalabân ajunan, rabunya dicatat sebagai pahala bân Ghustè Allah. Pon, nèka mukaddimah nèka, nèka pangajiân, Pak, tergantung sè è mèja nè. Tong, duwâ', tello', empa', lèma', ennem, 6 jam. Pokok ghulâ nèka mètongnga sè è mèja nèka, Pak. Bârâmma nèka? Èlanjut. Napa èkoranga nèka? Mon ta' èkorangè tettep 6 jam nèka. Hah? Èngghi ghulâ sè ancor, embiyan nyaman. Lah, nèka. Ngèdhing, Bu, kanto, Bu. Dhâddhi kodhu semangat. Panjhennengngan kanto sobung laèn. Dân ghulâ pèra' aparènga partanyaan dâ' panjhennengngan, bahwa kasus di tengah-tengah umat mangkèn è dâlem bab tauhid. È dâlem ma'rifatullah, mengetahui tentang Allah nèka minim, ghi. Ma' sakanto, Bib, èngghi. Menghina Islam, penghinaan kepada Rasulullah. Nèka bukan ketika ajunan menginjak, melihat orang-orang yang menginjak Al-Qur'an, tok. Bukan ketika menggambar karikatur Nabi, tok. Ketika panjhennengngan andi' rasa tako' è atèna lagghuna ta' adhâ'âr, berarti Ghustè pon tadâ' è atèna panjhennengngan. Apa bisa panjhennengngan èsebbhut Islam? Bânnya' enten model orèng nga' kanto. Nah, tako' ta' adhâ'âr lagghuna bânnya'. Terros Ghustèna empèyan bâdâ è dimma? Teppa'na tako' bâdâ napa bhunten? Enten, jawab pon, jawab. Kaulâ berbicara tentang atè mangkèn. Karena Islam nèka dâteng èawali kalabân kalimat bismillah. Èakhiri kalabân minal jinnati wan nas. Jadi Islam datang bukan cuman berbicara tentang Khalik kalabân makhluk, tapè antar makhluk kalabân makhluk. Maka sè harus diperbaiki di tengah-tengah masyarakat, napa? Tèngkana atèna dâ' ka Ghustè Allah. Bârâmpa bânnya' hambana Allah sè bâdâ è Sampang kanto andi' rasa tako' ta' adhâ'âr lagghuna? Bârâmpa bânnya', Pak? Jawab jujur, Pak. Ta' napa. Bânnya' napa bhunten? È kamma Ghustè teppa'na tako', Pak? Sobung. Pas ta' andi' Ghustè empèyan. Aghustè ka sèra empèyan? Sèttong nèka, Pak. Sèttong nèka, Pak. Ah, nèka tèngkana atè nèka, Pak. Mon dompet cècèr è pom bensin, bârâmma, Pak? Ribut. Ribut. Coba mon solat sè cècèr, coba. Biasa, Pak. Biasa. Oh, mon dompet, aduh, dompet, kan ngene ka, griduk. Aduh, dompet cècèr. Mon solat dhuhur cècèr, seumpama, coba. Duh, dhuhur cècèr, kan ngene ka. Kadhâng ghi' tamba, cècèr polè, jâ. Mon polè berarti serrèng, bânnya' enten? Duwâ' la. Ayo. Kan ghi' salbut berarti. Ayo. Ketika rabu masalah, apa tennang empèyan? Jhâ' salbut empèyan mon èparèng masalah. Ma' onèng, Bib? Èngghi, mon Habib onèng. Dâri salèrana empèyan pon onèng. Al-wujuh maraya, tadhhirul asrar al-baraya. Dâri mowa pon onèng kaulâ, Pak. Dâri mowa onèng dâ' ka empèyan. Kaulâ nyoro nyebbhuttaghi apa sè èkalabân empèyan ghi' lagghu onèng, Pak. Ta' osa dâri mowa, dâri songko' mèrèng nèng la onèng kaulâ, Pak. Ayo. Ghi' salbut. Empèyan andi' sepèda, nomer tello', nomer tello'. Andi' sepèda, èlang. Bârâmma, sakè' atè enten? Sakè' atè. Mon sepèdana Pa' Camat èlang, sakè' atè? Hah? Ma' bisa enten, anapa? Ta' noro' andi', Bib. Berarti rasa memiliki panjhennengngan nèka tèngghi. Ayo, nèka masalah, Pak. Karena napa? Dhâbuna Allah pon jelas, "Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard." Andi'na Allah, langngè' kalabân bhumè. Berarti yang memiliki nèka Ghustè Allah. Ajunan ta' punya hak untuk merasa memiliki. Mon è atèna ghi' andi' rasa memiliki, salbut. Sèttong sepèda andi'na duwâ' orèng, dhâddhi bârâmpa bânnya' mahlok kanto acarok bân Ghustèna? Ètong, ayo, ayo, èajhâk mèkkèr bi' kaulâ sampèyan. Bârâmpa bânnya' mahlok acarok bi' Ghustèna tanpa èsadarè? Bânnya', Bib. Lha, nèka tèngkana atè sè lopot. Lha, mon lopot nga' nèka sampèyan, adhâftara wali. Ta' èkatarèma, Pak. Wali murid sampèyan buru maso'. Jhâ' tanya'aghi tokoh-tokoh. Jangan ditanyakan kiai-kiai seppo. Enga' Syaikhona Kholil. Orèng yang betul-betul betul tèngkana dâ' ka Ghustè Allah. Yang membuat Anda ini salah karena Anda dak mau mengenal Allah. Mon ajunan ta' endâ' kennal ka Ghustè Allah, è kamma panjhennengngan bisa ngèmot? Pèkkèr. Bâdâ orèng ngèmot orèng ta' kennal, bâdâ. Bâdâ. Orèng lèbât, "Duh, sapa lèbât?" Pas èmot. Samalem ta' tèdung. Pas vertigo, lagghu' stroke, maso' masakè'. Bâdâ. Iyâ, mon bâdâ gendheng, Pak. Lah nèka. Sè èmot, Bib, sè kennal. Ngèmot dâ' ka rèng seppo, èngghi kennal. Ngèmot tarètan, èngghi kennal. Ngèmot tatangghâ, èngghi kennal. Èmot dâ' ka ghuru, kennal. Mon ta' kennal, ta' kèra èmot, Pak. Èngghi napa bhunten? Lah nèka, sè èmot sè kennal. Makana pangajiân mangkèn apa, Bib? Tojjhuwân polè sè nomer lèma' dâri pangajiân kanto, sopajâ kennal. Tanpa proses kennal, ta' kèra panjhennengngan bisa ngèmot Ghustè Allah, ta' mungkin bisa teppa' tèngkana atè dâ' ka Ghustè Allah. Dâ' ka Ghustè Allah. Semakin kennal, semakin akrab, maka akan lahir mesra. Setiap detik dâri korang dâri detik, setiap ghulina empèyan Allah, sobung polè, Pak. Nèka para wali, para auliya Allah. Mon è atèna Allah, è kamma rasa tako' dâteng. È atè para auliya. Sobung. Ujiân dâteng, mon auliya nèka tennang. Anapa bhâi ma' tennang? "Ala bidzikrillah tatmainnul qulub." Èmot Ghustè Allah bisa tennang. Mon auliya, Pak, la ampon kennal Ghustè Allah. Mon ujiân dâteng, masalah dâteng, ngèmot Allah, èlang pon atè kantos sè ta' tennang. Tapè mon bân ghulâ bân ajunan ta' bisa. Mon auliya, ujiân dâteng, surat cinta datang dari Ghustè Allah. Surat cinta, Pak. Mon ta' dâteng ujiân, molar auliya kanto. Kamma Ghustè Allah, èsarè Ghustè kanto. Mon sobung masalah, sobung ujiân. Nèka auliya, mangkana èsèpatè bân Ghustè Allah, "La khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun." Tidak pernah tako', ta' pernah duka, Pak. Coba dân ghulâ bân sampèyan pas dâteng masalah. Mèrèng songko', Pak. Jhâ' arè apa satèya? Arè èsala'aghi arèna. Èngghi enten? Ghi' nyala'aghi mèmpè. Jhâ' mèmpè apa samalem ko' ya, jhâ'. Padahal kanto rabu sebagai surat cinta dâ' dân ghulâ kalabân ajunan. Ècintai Ghustè Allah ma' ta' endâ', Pak. Lah, nèka dhâddhi masalah. Berbeda bân para wali-wali Allah. Mereka berada di dalam lautan cinta, Pak. Mon la ampon cinta, ta' kèra seddhing, Pak. Ajunan dâ' ka pottrana cinta, Bu'? Mon bâdâ orèng nyakè'è pottrana empèyan, bârâmma? Narèma empèyan? Empèyan cinta, cinta dâ' ka rajina, Pak. Mon bâdâ sè lo'-ngalo' rajina empèyan, tarèma? Ta' kèra tarèma, ta' bisa males alocca' è Suramadu, Pak. Bunuh diri. Lah nèka, Pak, cinta. Maka Ibrahim ta' disentuh bân apoy. Tidak disentuh apa-napa. Ada cinta Allah karena Ibrahim punya cinta. "Ya nar, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Kadhi tèmor ongghu pon Musa kan. Syekhona Kholil nabur arta èngghi dhâddhi tentara. Kholil kanto nabur arta dhâddhi kolek. Mangkana kebib èngghi jhâ' lopot, Pak, tèngkana atè. Jhâ' lambâ' orèng ta' patè alim, kèng atèna nyambhung terros dâ' ka Ghustè Allah. Jhâ' acopa, Pak. Acopa, mbèn. Ah. Bârâs soko. Mon rèng lambâ'. Mon rèng kanto mangkèn ta' bisa acopa, iyâ tèpang kèya. Sè entar keppèt, Pak, èjhujhi. Lah nèka. Orèng-orèng lambâ' kanto èpènjhâm dan keistimewaan bânnya' bân Ghustè Allah dipersenjatai. Pandangan-pandangan Allah, pendengaran-pendengaran Allah, onèng, Pak, tajem è dâlem mamaca kehidupan. Sèttong carèta. Habib Ahmad, Habib Muhammad bin Ahmad Al-Muhdhar. Nèka dhimèn dhâddhi pemimpin para tokoh di zamannya. Abana Habib Muhammad kanto Habib Ahmad. Habib Muhammad nèka makamma è Sorbhâjâ, nyamana Kubah Hijau. Habib Ahmad nèka pernah nempèlèng imam Masjidil Haram. Ètempèlèng, Pak. Imam nèka Masjidil Haram ètempèlèng. Marè nempèlèng buru. Buru, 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 buru. ètabâng bân askerra, ta' èpangghi pas èlang. Akhèrra kalowar syair. Apa syairra? Ya Muhaimin, ya Salam, sallimna wal muslimin, bin Nabi khairil anam, wa bi ummil mu'minin, wa bi ummil mu'minin. Nyebbhut Ummul Mu'minin, dhâbuna askar, oh, bâdâ è makamma Khadijah. Èentarè, ètegghu', pas èbhâkta dâ' ka pangadilan, dihukomi. Ma' cè' bângalla nempèlèng imam Masjidil Haram. Ta' maso' sarat dhâddhi imam. È kamma ta' maso' sarat, ta? Belum sonnat. Can Bib Ahmad, belum sonnat. Ma' onèng, ya mon ta' parcajâ buktèyaghi, ya mau ta' mau èangka', Pa', jhubâ'na. Èolat, reng-sareng. Akhèrra èbukka' ongghuwân, Pa', ghi' atotop. Ghi' asaloghup, ghi'. Nèka rèng wali, pandangannya menggunakan pandangan Allah. Tembus, Pa'. Tembus. Mangkana wali mangkèn nèka tè-ngatè, Pa'. Ka rong-sarong empèyan tembus nèka. Dan ghulâ bisa jadi, Pa', mon èkatarèma dhâddhi wali, ngolatè sarong empèyan onèng ghulâ bâdâ napa. Ta' osa sambil tegghu', Pa', enten ta' wali ghulâ. Ghi' adaftar, ghi' ta' ètarèma, ghi'. Lè nèka, nèka. Mon la èpènjhâm bân Ghustè Allah, bus tembus. Ya, mon èpènjhâm ka empèyan, Pa', bahaya. Kan èngghi? Ta' onèng, èpaghuli kamma ma' rèpot empèyan, mon èpènjhâm nèka. Nah, èpaghuli kamma, Pa'? Ma' ta' nyaot, tako', Bapa'. Ta' apa-apa, la. Lah, nèka, Pa'. Dhâddhi, apa, Bib, yang harus diperbaiki? Kennal dâ' ka Ghustè Allah. Nèka, Pa', sè pertama. Mon la ampon kennal, Pa', buru panjhennengngan akan lahir sikap. Apa sikap, Pa'? Mon la bâdâ è laotan cinta nèka, pastina akan menemukan satu kenikmatan yang hebat. Ajunan èpènjhâm pèssè, èpènjhâm pèssè, ghi' mènta imbalan. Kèra-kèra nèka orèng ghendheng napa orèng bârâmma? Ghendheng. Èpènjhâm pèssè bi' dân kaulâ. Kemma, Bib, imbalannya? Sara la ngènjhâm ghi' mènta imbalan. Dân kaulâ atakèna dâ' panjhennengngan. Panjhennengngan èparènta solat ghi' mènta sowarghâ. Sedangkan nikmat sè èparèng bân Ghustè Allah pon ta' kabitong. Solatta panjhennengngan tako' kobhur, tako' ka naraka. Apa kèng ngarep sowarghâ? Ongghâ, Pa', sakonè'. Bahwa asojud dâ' ka Ghustè Allah, emang Allah nèka pantes untuk èsembhâ. Apa hormat dâ' ka rèng seppo polana mellèaghi sepèda bân mobil? Mon tadâ' sepèda bân mobil, ta' hormat ka rèng seppo. Bhunten, Pa'. Adâ' sepèdana, adâ' mobilla, tetep hormat. Karna napa? Rèng seppo nèka dhâddhi sabâb bâdâna empèyan è alam dhunnya. Ngèrèng, engka' sakonè' aghi. Rabi'atul Adawiyah kanto napa munajatta? Mon abdhi dhâlem, ya Allah, asojud dâ' ka ajunan karna tako' ka naraka, obbhâr abdhi dhâlem kalabân apoyya. Mon sojud abdhi dhâlem tako' karna sowarghâ, akèng terro sowarghâ, totop labâng sowarghâ onto' abdhi dhâlem. Tapè mon sojud abdhi dhâlem, ya Allah, hanyalah Engkau semata, jangan palingkan wajah-Mu dariku, karena aku rindu menatap keindahan-Mu. Lha nèka orèng sè andi' makom tèngghi è dhâlem nyembhâ dâ' ka Ghustè Allah. Bânnè sowarghâ, bânnè naraka, bânnè kobhur, tapè karna cinta dâ' ka Ghustè Allah. Buru panèka bhâghus nèka, Pa'. Ongghâ, Pa', sakonè', Pa'. Sojud dân kaulâ karna cinta dâ' ka Ghustè Allah. Habib Ali Al-Habsyi, apa dhâbuna? "Yang membuat aku rindu surga bukan surganya, tapè è sowarghâ bâdâna Al-Habibil Mustafa Abil Qasim, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Dhâ' nèka. Habib Ali mator è kitab Sibtud Durar, "Sè aghâbây abdhi dhâlem nèka kerrong ka sowarghâ, karna napa? Karna è sowarghâ bâdâ Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad." Mon tadâ' Ghustè Kanjeng Nabi, tadâ' pa-napana, Pa', sowarghâ, Pa'. Empèyan èghâbâyyaghi kamar bân mattowa. Mattowana èberri' kamar, èberri' wallpaper. Èberri' spring bed, ètaburi malatè, berri' dupa, ro'om, ma'. Èberri' wa'-buwa'an mello, seggher. Èberri' AC, Pak. Kalowar es cendol, es bungkol, es, kalowar la sakèng samangka kalowar kabbhi. Èberri' AC. Kèra-kèra. Terros sè binè' tadâ' è kamar, nyaman? Nah? Ma' ko' ma' ta' korang semangat. Nyaman, ten? Nyaman? Anè mon nyaman, Pak. Yâ ta' nyaman, Pak. La kan èngghi. Dhâddhi sowarghâ nga' kanto. Makanya dhâbuna Habib Ali Habsyi, "Yang membuat aku rindu surga bukan surganya, tapè è sowarghâ karna sobung Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad." Bâdâna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Mon tadâ' Rasulullah, sobung ponapana sowarghâ kanto. La nèka, Pak. Anu apa sojud untuk sowarghâ? Arapa sojud tako' naraka? Orèng mon la pon apangghi bân sosok yang dicintai, nèkmatta sowarghâ nèka kala, Pak. Ta' atemmo bân sosok yang dicintai, kèra-kèra lebbi sakè' dâri apoy neraka. Orang kalau sudah dilanda cinta, Pak, di lautan cinta, tak pernah nganggap dirinya ada. Loppa, Pak. Loppa. Ma' sakanto, Bib. Èdingngaghi, Pak. Bâdâ sèttong lagu nèka. Ca'èpon lagu, "Lebih baik kau bunuh aku dengan pedangmu." Caca, Bib, caca, Bib. Apa, Bing, sè ta' sakè', Bing? Mon ècaca ta' sakè', rè apa sè sakè'? "Tapi jangan kau bunuh aku dengan cintamu." Nah, nèka, Pak. Dibunuh dengan cinta nèka lebbi sakè', Pak. Èngghi enten. Ècaca ta' sakè', neraka. Tapè nikmat atemmo sang kekasih, wuh, lebbi nikmat dâri sowarghâ. Adam bâdâ è sowarghâ ta' tennang, kok. Diciptakan Hawa buru andi' katennangan. Buru lebur sowarghâ, kanto. Dhâddhi, empèyan entara ka sowarghâ apangghi bân sèra, empèyan? Anapa? Pèra' ngakana pao dissa'. Ngakana apel letto', wis. Anu, Bib, mengalir air susu sungai, jân. Anapa? Ngoèlang-ngoèyan neng air susu sungai kassa'. Wis. Mon la tobuk ka kamma. Lah, nèka. Makana kanto ngèrèng merubah mindset dan pola pikir umat kanto. Aponapa, Bib, kok berbicara ini penting nèka, Pak. Mon la tèngka atèna teppa', nanti akan melahirkan sikap sè teppa', Pak. Wis, kanto pon cokop. Jhâ' jhâng-lanjhâng. Èngghi. Lanjut napa pon cokop nèka? Lanjut sè mau lemmes, Pak. Bâdâ sè nga' nèka budi, wah. Nondhu' nèka duwâ', Pak. Khoso' bi' ngantok, Pak. Mon khoso' ta' napa, nyapcap aèng mata. Sè ngantok nèka pas nyapcap napa? Al-jail. Nèka nambah motif sarong nèka, Pak. Kan èngghi. Lah nèka, Pak. Dhâddhi nèka harus semangat. Jhâ' sè po-seppo la ngantok polana, Pak. Empèyan sambil ajhâmo, Pak. Mon bâdâ pangajiân sambil ajhâmo. Mon ten empèyan entar ka dân ghulâ ka Bhângkalan, ghulâ andi' pil awet muda. Saporon. Nah, poron, Bu. Sè terro ngodâ'â polè, entar ka Bhângkalan, èparèngè bi' dân ghulâ. Ampon èriset bi' kanca ghulâ, kan. La pon 5 taon, ta' palèman, dâ' ka compo'na bâdâ è Amerika, pon. Sè èjhâjhâl kadâ' embu'en. Embu'en èberri' tolèsan, Bu, ènom saarè sakalèyan. 5 taon ta' palèman, ketika palèman noktok compo'en pas maso', buh, keluar gadis remaja cantik, nya' rèng Spanyol, kas. Takerjhât, pasèra empèyan? Lha engko', Cong, embu'en, Cong. Loh, ma' ngodâ, Bu, epil sè èkèrèm, ro, Cong. Ah, berhasil tang epil, yan, berarti. Iyâ, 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 iyâ. Kèng sayang, embu'en ngebbhân ana'. Ètanya'aghi, "Ana' bâji' rè sè èebbhân sapa, Bu?" "Arè, Cong, eppa'en rè, Cong." Loh, eppa' ma' dhâddhi bâji' ngarè, Bu? Eppa'en malanggar saarè ngènom tello kalè, ya. Dhâddhi bâji'. Dhâddhi empèyan ngebbhân lakèna empèyan, Bu. Dhâddhi bâji' polè. Nah, nèka. Ente' jhâ' bâs-talambâs, jhâ' sampè' malanggar. Odi' nèka ta' anapa, noro' pangajiân ngantok tèdung ta' anapa. Padâ bân orèng nompa' bis. Èntara ka Probolinggo, dâpa' napa bhunten mon asarèn nyebbis? Dâpa', Pa'. Kèng kadhâng talambâs ka Lumajang. Ta' anapa, kèng kadhâng talambâs. Dhâddhi orèng mon la talambâs nèka ruwet. Lah, Pa', terakhir, terakhir pon nèka. Dan ghulâ aparènga sèttong carèta, ghâbây nang-kennangan untuk empèyan. Bâdâ orèng, Pa', ètabâng macan. Bu, bâdâ orèng ètabâng, onèng ka macan. Adhâ'âr napa? Bunglon. Adhâ'âr napa, Bu? Tèmon. Ta' jelas, ghi. Adhâ'âr napa macan, nè? Adhâ'âr kambing. Ghulâ ngèdingnga kambing, nè, Pa'. Apa kèng ghulâ sè ta' fokus, nè? Coba bherri' jhâi ghâllu. Ngènoma ghâllu malè fokus, Pa'. Ta' fokus ghulâ, nè. Ya, macan ajâm dâging, ya, padâ. Pokok jhâ' wortel. Lah, nèka. Bâdâ orèng ètabâng macan. Ètabâng orèng nèka, Pa'. Ètabâng dâri padang rumput, ètabâng, ètabâng sampè' ka padang pasir nèka. Oh, ètabâng macan nèka pon lapar nèka, pon. Nemmo orèng, tabâng. Sampè' la para' semma'a, bâdâ somor. Ètolong bân Allah. Orèng nèka. Alonca' orèng nèka ka somor. Akhèrra napa? Bâdâ talè è dâlem somor. Pas ètegghu' talè. Alhamdulillah, engko' salamet. Ngolatè ka attas, macan ngantos. La pon cekka' è talè nèka. Ngolatè ka bâbâ, serigala ghâgghâr pon samènggu, Pa', ta' dhâ'âr. Ajhâilan. Ma' bâdâ Kentucky aghântong rèya. Nyaman, padâ ngambâ', è attas macan, bâbâ sial engko' satèya rè. Matè engko' rè mon satèya rè. Èntara kamma engko'. Tang kakowadhân rè terbatas rè. Mon ta' kellar, pagghun aorsot ka bâbâ rè. Ta' bârâmpa abit dâri tèmbon somor, kalowar tèkos celleng bân tèkos potè, Pa'. Pas entar ka talè. Talè mè' entar, èkerèt-kèt talè, bi' tèkos. Dhu, dâ' remma tèkos rèya. Korang ajhâr matè ko' rèya. Akhèrra èghunjhek bân orèng kassa. Aghunjhek ka kiri, èghunjhek ka tèmor. Tèmbok akhèrra kassa jebbol. Akhèrra orèng nèka maso' ka dâlem tèmbok kato, ka ghuwâ kato, maso'. Bâdâ nyang-manyang, Pa'. Ancor la, jân. Matè engko' rèya. Ya' nyang-manyang, can engko' ma' la salamet, nyang-manyang. Tapè enten, nyang-manyang èlang. Karè maddunna. La maddu kanto èkala'. Èceppa', Pa'. Sakèng nyamanna lezzat, nyaman maddun èka. Akhèrra loppa dâ' ka macan sè nabâng, loppa. Dâ' serigalana loppa, dâ' tèkos celleng bân tèkos potè loppa, Bu. Akhèrra napa yang terjadi? Jâgâ orèng kanto dâri mèmpèna, Pa'. Dhâddhi mèmpèn nèka, Pa'. Tos, ngènom ghâllu, Pa'. Iyâ, masa' bâdâ orèng nga' kassa, Pa', ètabâng, taghâr nga' nèka, kennèng tèkos celleng, tèkos potè, è kamma bâdâ. Mèmpèn nèka, pèra'. Empèyan cè' parcajâna, serius. Fokus ka ghulâ. Can ghulâ bagus, bagus, bagus. Dâlem atè ghulâ bagus, fokus orèng-orèng. La nèka mèmpèn nèka, Pa'. Kèng mèmpèn nèka bâdâ ma'nana. Akhèrra orèng nèka acabis dâ' kèyaè, ta' ngartè ka ma'na mèmpèn. Apa dhâbuna kèyaè? "Cong, bâ'na tao ka ma'na mèmpè rowa, Cong?" "Bhunten, Kèyaè." "Arowa, Cong, macan sè nabâng rowa, Cong, kamatèyan, Cong. Matè rè nabâng manossa è ka'emma saos bâdâ manossa. Dâri padang rompot, bâdâ è padang pasèr, bâdâ è langngè', bâdâ è tasè'. Aina ma takunu yudrikkumul maut. È ka'emma saos panjhennengngan bâdâ, panjhennengngan bhâkal ètabâng bân matè, Pa'." Entara ka kamma, ka udara Sriwijaya ghâggâr, Pa'. È jhâlân kacelakaan. Oh, mon sè kanto, Bib, entar ka compo' bhâi, Bib. Jantung, Pa'. Aina ma takunu yudrikkumul maut. Maka kanto macan adalah kematian, Cong. Ingat. Cong, bâ'na tao dâ' ka somor rowa, Cong? Bhunten, Kèyaè. Somor rowa, Cong, sè èkoca' kobhurânna kakè pagghi', Cong. Bâ'na tao, Cong, ka talè rowa, Cong, sè aghâbây aghâlântong? Bhunten, aro omorra kakè, Cong. Bâ'na tao, Cong, ka serigala sè bâdâ è bâbâ? Bhunten, serigala rowa kèbân-kèbân tana, Cong, sè siap nyantap jasadda kakè paghi', Cong. Cong, bâ'na tao dâ' ka tèkos celleng, tèkos potè? Bhunten, tèkos celleng ro malem, Cong. Tèkos potè ro sèyang. Bân arè dâteng dâ' ka manossa, kèng ta' sadar, ngorangè omor, Cong, ngrèkèt omor. Sèyang, malem, sèyang, malem, tanpa èsadarè bân manossa, ngaterraghi dâ' ka matè. Cong, bâ'na tao dâ' ka Madhurâ, Cong? Bhunten, Kèyaè, Madhurâ, Cong, sè èkoca' manèssa dhunnya, Cong. Tè-ngatè, Cong, ghi' ka manèssa dhunnya, orèng bhâkal loppa dâ' ka akhèrat. Palèng bânnya' ghuli dhunnya daripada ghulina akhèrat. Cong, mon dhâddhi rèng soghi, soghi kanto bânnè mobil yang mewah, bukan rumah yang megah, tapè mon kasoghiyân tidak bisa dirasakan rakyat, bânnè rèng soghi kanto, Cong. Cong, èlmo abâli, Cong, dâ' ka Ghustè Allah. Jasad akan menjadi warisan cacing-cacing tanah, menjadi songgo' daging sè bhâkal bucco'. Cong, abâli pèra' amal, Cong. Pèra' amal bhâghus napa bhunten? Pèra' sèttong sè èarep manossa. Napa, Kèyaè? Sèttong, syafaat Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka pèra', Pa'. Mon odi' tètè'en pèra' nèka, saharossa dhân kaulâ bân ajunan harus onèng sikap napa sè harus èpondhut è dâlem odi' untuk ngastètè. Ajarkan pottra-pottra panjhennengngan onèng dâ' ka aghâma. Parabuwâghi dâ' ka madrasah, dâterraghi dâ' ka pondhuk. Mon bhunten, la pon bânnya' rèng seppo sè bâdâ è bâbâ tana, la ampon menyesali aponapa adina'aghi pottrana è dâlem bab aghâma, ta' pernah kennal Allah bân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Sè saharossa ana' kanto menjadi waladun shaleh yad'u lah, adu'aaghi rèng seppona, ana' ta' pernah adu'aaghi rèng seppona. Bân Kemmès malem Jum'at tadâ' sè rabu, mala amaèn TikTok jur-nganjur rèya dân bungkona. Bânnya' napa bhunten, Pa'? Bânnya', Pa'. Sènga' jangan menjadi rèng seppo yang menyesal. Ajarkan pottra panjhennengngan. Panjhennengngan ta' pernah mènta odi' ka alam dhunnya Allah sè mabâdâ. Panjhennengngan ta' pernah bisa pèlè matè, Pa'. Sobung orèng bisa pèlè matè. Maka kanto kodhu ngastètè di malam pertama panjhennengngan gelap gulita, Pa'. Bânnè malam pertama pernikahan nèka, Pa'. Bisa bâng-tabângan è dâlem kamar. Anyanyi sampèyan kucu-kucu kutahe. Jabaham jamahongge. Ta' napa. Mon mantan, malam pertama. Mon è bâbâ sampèyan. Tadâ' kancana. Ka kamma sampèyan. Petteng, Pa'. Pahebat kalambhina sampèyan. Dâri Abu Dhabi, Beb, 2,5 juta, Beb. Pamaso', Pa'. Ollè sabulân. Bungkar. Ancor. Boh, bunga desa, Beb, hembodi ghulâ, Beb. 500.000, Beb, samènggu. Pamaso' ka bâbâ, Pa'. Pamaso'. Ollè sabulân. Du'-leddhu', Pa'. Adâ' ancor. Parfum, Beb, Qur'an, sholawat, dzikir, sedekah, tangan yang ringan membantu orèng-orèng sè ta' mampu, engko' sè èkalako bân jenazah kanto. Kanto, yabqa ma'ahu amaluhu, sè noro' panjhennengngan pèra' amalla panjhennengngan. Lah, kanto, Pa', ngèrèng. Samangkèn, ketika Nabi Adam nyo'on dâ' ka Ghustè Allah, "Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Tidak datang. Ghafurur Rahim, Allah ndak datang. Tapi ketika Adam mator, "Allahumma inni as'aluka bihaqqi Muhammad." Ketika nyebut asma Muhammad, Ghustè Allah mator, "Ma' onèng ka Muhammad." Ketika dhân kaulâ, "Fa idza wa nafakhtu fihi min ruh." Ketika ajunan meniupkan erroh, abdhi dhâlem bukka' duwâ' ma'rèpat ngolatè è labâng sowarghâ bâdâ asma sè agandheng bân asmana ajunan. Mon asma kanto tidaklah agung, tidak mungkin agandheng bân Ghustè Allah, bân ajunan Ghustè. Apa kalimatta? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nèka kalimatta. Menjadi mukhratul maut ketika èkoto'è, atè bisa noro'. Mon labâng langngè' bâdâ tolèsan kanto, mon labângnga sowarghâ bâdâ tolèsan kanto, ngèrèng bukka' è sèyang mangkèn. Bukka' labâng sowarghâna Allah. Bukka' langngèt-langngèt Allah. Ma'lè sadhâjâ ponapa hajhâddhâ panjhennengngan dikabulkan dan diijabah bân Ghustè Allah è sèyang mangkèn. Pakhusu', bahasakan apa sè èpènta'a è dâlem atè. Ngèrèng, lastarè dân kaulâ ajunan. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Bismillah itu mulai dibaca. Namanya Allah Khaliqul Alam. Meminta ampun siang dan malam, supaya selamat iman dan Islam. La ilah. Ya Allah, sobung sè pantes èsembhâ kecuali ajunan. Ajunan tempat sandaran sadhâjâ makhluk. Kasèra polè abdhi dhâlem nyo'on. Hidup di dunia pastilah mati. Di dalam kubur tinggal sendiri. Tinggallah anak, tinggal famili. Amal yang soleh menjadi ganti. La ilah. Pasalamettaghi abdhi dhâlem, ya Allah. Ketika ajhâl abdhi dhâlem rabu, kalabân rabuna kakasè ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Wahai saudara laki dan istri, turut perintah Rabbul Izzati. Marilah taubat sebelum mati, karena kuburmu sudah menanti. La ilah. La ilaha illallah. Abdhi dhâlem awaluhu nutfah wa akhiruhu jifah. Kubur menunggu siang dan malam. Jangan saudara bertinggal diam. Di lubang tanah terlalu dalam, dimasukkan kamu ditinggal seorang. La ilah. Abdhi dhâlem dari setetes air mani berakhir menjadi sogok daging yang akan membusuk. Maka pasalamet kalabân cahaya-cahaya ajunan dan cahaya kekasih ajunan. Kubur menunggu siang dan malam. Jangan saudara bertinggal diam. Di lubang tanah terlalu dalam, dimasukkan kamu, ditinggal seorang. La ilah. La ilah. Tontonnaghi ma'rèpat atè kanto è dâlem lautan cinta dan rindu dâ' ka ajunan, ya Allah. Astaghfirullah kami ucapkan, mohon ampunan Allah berikan, segala kesalahan Allah maafkan, keridhoanmu Allah kami harapkan. La ilah. Ilahi anta maqsudi, wa ridhaka matlubi. Ajunan, ya Allah, sè èkamaksod bân abdhi dhâlem sè hadir. Ridhona ajunan sè èsarè bân abdhi dhâlem. Malar moghâ sè hadir dicatat sebagai amal ibadah, palèman menggugurkan setiap dosa-dosa. Ponapa hajat-hajat sè hadir è sèyang mangkèn, èbukka'aghi labângnga bân Ghustè Allah. Malar moghâ sè bellum ngaghungè potta ceppet èparèngè katoronan. Sè bellum ngaghungè jhudhu ceppet ollè jhudhuna. Sè bellum dâpa' ka Mekkah Madinah, ollè èdina dâpa' ka Mekkah ka Madinah. Malar moghâ ketika rabu ajhâl dân kaulâ bân ajunan, dân kaulâ bân ajunan menjadi aba-amba sè karaddhu menjadi ommat Nabi Muhammad sè èkasokanè. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Bihaqqi sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bisirril Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saka'dinto pamator dhân kaulâ. Korang lebbina, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala nuril anwar wa sirril asrar wa tariqil lagi miftahi babil yasan. Sayyidina wa maulana Muhammadil Mukhtar wa alihi athhar wa ashabihi al-akhyar adada ni'amillah wa ibdali. Rabbi ighfirli wa liwalidina warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbana ighfir lana dzunubana, Rabbana ighfir lana dzunubana, Rabbana ighfir lana dzunubana. Rabbana wa atina ala rasulika wa la tukhzina yaumal qiyamah, innaka la tukhliful mi'ad. Barru wa la fadil min syarri, min syarri, min syarri yaruju fiha, min syarri fitanil laili wan nahar. Yatuka bi khair ya Rahman ya Rahim ya Hayyu ya Qayyum ya Dzal Jalali wal Ikram ya Muqallibal Qulub, tsabbit qulubina ala dinik wa ala ta'atik. Ya Muqallibal Qulub, tsabbit qulubina ala dinik wa ala ta'atik. Ya Muqallibal Qulub, tsabbit qulubina ala dinik wa ala ta'atik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Bihaqqi sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasy syaitanir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saka'dinto pamator dhân kaulâ, korang lebbina nyo'on sapora sè sobung bâtessa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Aqulu lakum assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.